in the van. Going to the hotel. Brother. I wonder what it looks like. I know, right? See you there. Morning everybody, July 16th. These guys are going on vacation again. Where are you guys going today? Dallas, Texas. Dallas? You going to Dallas, Texas? Huh, Savy? You excited? Show me your bag. This is Ethan Xavier Waga, age 6. Okay guys, let's go. Okay, so we're ordering lunch and ATMs. Ay, Fonsi, Chihuahua. Oh, oh no, oh no. Hey, sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Say hello, mama. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Sayong Asel, sayong Asel. Pakita mo sa amin yung maganda mong sayaw. Wala na, uuwi na yung mga tao na. Ikaw nga ron, sayong nga ron. Yun naman, oh yun. Yeah. Rafi, your turn, your turn. Your turn. No, you dance, right? Juno, your turn, Juno. Baby boy, your turn. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. First time na lusong ng mama after World War II. After World War II. Papakita natin sa lahat ng taga-Lumban na hindi lumangoy sa pagsanghan, pero lumangoy sa Cabo. Hihiga kami din sa mga ano. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto, hacer de mi cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Cabo, Mexico. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos. Que olvides que pedirle. Si te pido un beso, vendámelo. No sé qué estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo.